Kingirete iga bono nari nacha konyora korwa magencha bagacha bachete mbari gonte gosengo gocha baria bagacha ekero baikansa omoino rigana ribacha gonte ng'anchera iga tore inche otwoe kende omoino iga achete kare bono ogotire rende mbamaete enchera bono enchera ngonya gochengi chire nari bachete bono bakandora bagantebia ng'a togende ng'a momura omwabo bono omogaka oyo nantebia twaenda gocha inche nkorigeria afya ngotomera otirimbake gocha omonto nare orwarete buna orwarete igo agakora ki akarwarigwa rioto eri rikabwenia gocha oche nere aragotemberia eriogo erio orore gose na obwenia gatirimbo rende akandigeria are afya agantomera ngatirimboka nkaenda na omwana oyo omoke buna twaenda tokabera buna twabera omwana oria bono omwana oria agansa kobera akoeyagia omobere mpaka nkabua ng'a nki ntwarenge korara bono omoino oria agacha agantebia ng'a riogo eri ritakeire oende kobera seino orare abekere ororo bono rende nkamotebia shida teiyo riogo ria kienyeji nkaimoka rende nkebanga ngacha korwa bono nabo ndega iga inche na omosiko ominto yaani taiyo ogocha ondora otatiga bono oyio rende ogokora moturwa abwo nere ogocha ong'akere esimi mbori naki mwaboka naki ogendererete igoto nabo ndi nyomba igo nabo nkonya gosibia ebinto biane inche nanya goechengeria na eriogo ndirabu rende nkoenda nkorakera nde omosacha oyi rende ontomere chibesa naenda nagora eriogo ndirabu nkobekera chui echingi bono nkaransete iga inche tindi gokora kende rende naende tindi gotara atambe rioka ng'ende ngoyie echipainkiller echio naende nairana nyomba igoto bono eriogo eri kwaete okorosa ino igo gwatigire koritumeka achete nkanyora ndiri gonkonya riria ng'endete kobeka naende nari rimentete zaidi ngacha ngatika koritumeka inche bono kibachi kong'akera esimi nkabotebia ng'a riogo riria eriangete bono bagatiga bagakira korwa erio onde taiyo okong'akera esimi nabo bakirete so kwarwarire korwa 20 what 2012 nari gwachiete bwogo bono nachete nkarwara korwa 2013 korwa 2013 so chinyagete ari gwachire kando na Kenyatta enda mbagati korwa mbagati ngachikenya kwerende gabu Sharon rende no nachakerete atirifa iyo bono buna narwarora ngacha gaiga ngacha ngenda Bosongo buna naenda Bosongo narona bakaenda bagatema rende korankorera skin grafting Bosonge town ya buna bankorera skin grafting arotimbete bono buna nabete alisi narwarete buritang'e ngabo omotinyi oyo omo chinyama chiria pia chigansa korwa bono chikobiroroka amachari gakong'ea goita gochi koirana ase omonyagitari agantebia nkaenda nkabekwa eward bono nabekwa eward gantebia ng'a akabera bono tachieti gocha kondora ward ngacha ngaboria gaki buna nachire naberera ng'a ewiki engima omonyagitari oyo taracha rende esurgeon eyio bono omonyagitari buna ogoika iga okoegwa omonyagitari ogokogosugurikera bono buna naenda rende omonyagitari oria tachieti koirana bagateba ng'a omonyagitari oria buna naboreti omonyagitari onde agantebia ng'a oria nachiete komoboria agatebia ng'a atagete cash chibesa cash torochi ritang'ani ekero nachiete NHIF atumegete rende akarusia chibesa bono eri ria kabere rende bono nari eri NHIF eyio bono yatumekire chibesa chiria bono agateba ng'a bono besa chiaerire korwa NHIF
ngabwata bono ngasaba ikwire discharge ngachanga namachaka ngabera ngacha ngagenda tabaka ngabera nganywa mariogo bagacha bagante bakandikira umunyekitari bagantebe umunyekitari uyo agacha gantenga emburwaire mboro bataite kupima ndikisiringi 2,500 batebi dio kanya we discharge nyendenga mane gutsikorikia omonto gose ning'ora nkonye nyirane gocha bono bakang'e discharge ngairananga ngaberanga andi bono nganyora omonto akang'e enamba y'omunyekitari Krista Mariana ndenga omusubati onde naro orwarete nandwarete iga orwarete igo enda ngwakira omunyekitari oyo ngacha nkagenda orora ngakira omusacha oyo ndenge konsuburikira rinde ngamweresa ancha ngatuma chibesa natuma ngagenda mpaka Krista Mariana ngakwana n'omunyekitari oyo antebia ochoche mukwana esajo niga korora mukwana tukanda ngacha nkaira nabo tukakwana n'esajo nkaenda tebanga nyiche nanda dressing ni nabongenda kwabenda esing'encho bono ye chibesa nche tikonyora oroche kwakora efe kwenda ore gwakana ase dressing kumenya kwenda gusibirwa ekambere gasi tebona chando sinti byane nanya kwesibine namacha mabwatu n'echumbi ngunya gusukirende chingaki nibono rinde bono mnando chinche ngunya kumia omubiri taranyo benikirire okonyora ngwati bw'omubiri yani nintiri mbugochimata butingonyara bono kuyana gocha bono kurwari bwo ng'aki bono bana bagoteba sabarabo mbana gukwana kende n'omwaka oyoni bono ngumwakira esimi ng'omugori bono esikugiga nonkobera ngoumia ndeibe ng'anche bono timbwati besa igo turesimia yera okorukwa obwo naye kwanchete korwororo gose gwaseretiwe nchete yano nje naroche sing'encho yokumia iga noroche tinkonyara koimachi gose nkororonche omonwe ere onyara kokoretera machi chingara bono ting'ang'ichenga okay okororwo itizwani korerang'e miaka ebere igo around 2023 okay abana abo bande otigete esukuru bari oyomo bakari na tatu omwabere abana gwate babere abana batatu igana oyomo ore nere igande bana babere okay igo omonene ntatu mwabare akiang'ana oyo monene mbona ari grade 9 okay tatu mwabone ero kumushughulikira okay so bona se gwikira damari singa kiyorengerete rengereri byao nkikire nkoro yawe ibe rengereri nangonyora ani oyo bwato kwanja ankonye twangire nekitari indanyare kurwari bumbwene sawa nyiranese bana bane abana bane mbatwara omurembe shwikero nang'eire kurira okogoro gokonjuma oyo omoketari korara agakonya gonkiria onya gonteikera mwana